العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم الفاتحة إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين ثم إلى أرواح سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى عنهم ثم إلى روح سيد مهاجر إلى الله أحمد بن عيسى ثم إلى روح سيد فقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وصولهم وفروعهم ثم إلى أرواح جميع أستاذنا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح ووالدينا ووالديهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات شيء لله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. تبارك اليوم الذي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على روح محمد في الأرواح وعلى جسده في الأجساد وعلى قبره في القبور اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور الذاتي وسر سر في سائر الأسماء والصفات سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم
wahdina wa wafiqna ila siratikal mustaqim wa'afina wa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid darain amin. Nawaitu an a'taqiba fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. An Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan daripada Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah bahwasanya beliau berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kana fi talabil ilmi kanatin naru fi talabihi. Ujar Rasulullah, barang siapa yang sedang menuntut ilmu atau sedang mencari ilmu, kasana kamari gawiannya menuntut ilmu agama, kanatil jannatu fi talabihi, maka ujar Rasulullah, surga sedang mencariinya. Ujar Rasulullah, barang siapa yang sedang menuntut ilmu atau di dalam menuntut ilmu, adalah ujar Nabi, surga sedang mencariinya. Artinya kita ini duduk di majelis ilmu itu kada kita nang memaraki surga, tapi surga nang memaraki kita. Mudahan kita selamat dunia dan akhirat, dan mudah-mudahan niat kita semata-mata menuntut daripada ridha Allah Subhanahu wa taala, dan ingat di dalam hati bahwasanya kita kawa beribadah, kawa menuntut ilmu agama, duduk di majelis ilmu, duduk di majelis kebaikan, ini semata-mata dengan anugerah Allah atau dengan kebaikan Allah Subhanahu wa taala. Wa man kana fi talabil ma'siyati, dan barang siapa ujar Nabi adalah sedang mencari maksiat. Orang itu katuju Nabi mencari maksiat, kanatin naru fi talabihi, maka ujar Nabi neraka sedang mencariinya. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Siapa haja ujar Nabi, lelakian ataupun babinian, tak ketinggalan banjir nang gawiannya itu Nabi katuju mencari kemaksiatan, yang sedang menuntut atau mencari maksiat gawian yang dilarang oleh Allah. Maka ujar Nabi neraka sedang mencariinya. Jadi hakikatnya kalau kita mengerjakan maksiat itu sama kita diparaki oleh nerakanya Allah. Kita diparaki dengan murkanya Allah Subhanahu wa taala. Mudahan dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa taala, dan kita doakan saudara kita, keluarga kita yang belum dapat hidayah daripada Allah, mudah-mudahan terbuka hati, mau beribadah kepada Allah, mau hadir di majlis ilmu kebaikan, amin ya rabbal alamin. An Utsman bin Affan, an Utsman radhiyallahu taala anhu, annahu, bahwasanya beliau qala telah berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man hafidhas salawatil khamsa. Minggu tadi ada kalau gini nih. Ini ulun kutip dalam kitab Nasaihul Ibad. Man hafidhas salawatil khamsa, barang siapa yang mengerjakan atau memelihara
atau melaksanakan sembahyang fardu yang 5, itu zuhur, asar, maghrib, isya dan subuh. Liwaqtiha wa dawama 'alaiha, pada waktunya dan secara rutin atau secara dawam. Sembahyang tadi digawi sidin tarus, cuma kada mesti sembahyang tarus panglah. Amun sembahyang tarus pulang apabila behuma, apabila berdagang, apabila beituan. Artinya nih waktu sholat zuhur di dalam waktunya, kada kawa buai pian paai menggawi di awal waktu, gawi di pertengahan waktu. Misalnya zuhur awal waktu jam 1, setengah 1 azan gurulah. Itu jam setengah 1 sampai jam 1 tuh masih awal waktu, sampai jam 2 tuh nah bila pian menggawinya kurang lebih jam 2, itu sudah masuk pertengahan waktu. Sudah masuknya waktunya dibagi 3, awal waktu, pertengahan waktu, dan akhir waktu. Bila pian menggawi di pertengahan waktu, itu di dalam waktunya masih. Bila pian menggawi di akhir waktu, 1 mat lagi masuk asar, nah itu ngarannya pian menggawi di akhir waktu tapi masih di dalam waktunya, itu belum keluar waktu. Apa ujar sidin? Akramahullahu ta'ala bitis'i karamatin, maka Allah Ta'ala atau niscaya Allah Ta'ala memberinya bitis'i karamatin dengan 9 karamat atau kemuliaan, memperoleh 9 kemuliaan. Awaluha yuhibbuhullahu ta'ala, yang pertama ia dikasihi atau disayangi, dicintai oleh Allah Ta'ala karena memelihara perintah Allah, berarti pangkatnya Habibullah. Jadi orang yang beribadah kepada Allah sembahyang 5 waktu itu pangkatnya Habibullah, karena ia telah menghambakan dirinya kepada Allah Ta'ala, mengaku hamba, lalu mau tunduk dan rukuk dan sujud, serta mau tunduk terhadap perintah Allah Ta'ala. Yang kedua, wa yakunu badanuhu sahihan, jadilah badannya itu sehat, karena sembahyang ini ada olahraganya, ada olahraganya. Bahano berdiri, kena kita rokok, kita sujud, kena. Jadi ada olahraganya pian. Berdiri, berdiri kita rokok membujurakan pinggang, kena itidal membujurakan pula. Sujud olahraga tuh ada olahraganya. Dan orang yang memelihara sembahyang 5 waktu Allah bukan berarti kada pernah sakit, kada. Kita para hamba Allah, umatnya Rasulullah pasti dapat sunnah Nabi yang namanya sakit. Tapi orang sakit, orang garing, itu tanda disayangi Allah Ta'ala. Yang ketiga, wa yahrusuhul malaikatu, yang ketiga, dan ia dijaga oleh para malaikat karena ia telah memelihara perintah Allah sembahyang 5 waktu. Yang keempat, wa tanzilul barakatu fi darihi, dan turun barokah pada rumahnya. Barakah turun pada rumah kita karena kita menjaga sembahyang 5 waktu. Kalau kita meninggalkan perintah Allah sembahyang 5 waktu, nang di rumah ini sarumahan misalnya ampun maaf, minta halal, minta ridho, ulun lawan pian berataan. Mulnya kita tuh sarumahan kada menggawi perintah Allah, apa bedanya kita lawan orang subalah? Pahamlah pian orang subalah. Apa bedanya kita dengan orang-orang non Islam? Dan apabila kita ini meninggalkan sholat 5 waktu, maka di rumah kita itu pian banyak hantunya. Akan bergentayangan di dalam rumah kita
karena kita tidak mengerjakan sholat. Karena di dalam sholat itu ada ta'awuznya, kemudian ada basmalahnya, ada Al-Qur'annya, ada zikirnya, ada salawatnya, ada tasbihnya, bermacam-macam bacaan-bacaan di dalam Al-Quran, di dalam sembahyang. Dan sembahyang itu ada pahala hajinya, ada pahala orang berzakat, ada pahala orang bersedekah, ada pahala jihad fisabilillah. Ketika kita rukuk dan sujud itu seperti jihad fisabilillah, seperti orang yang berjuang di jalan Allah Ta'ala. Ketika kita sembahyang menghadap kiblat itu sama kita melaksanakan ibadah haji dan umrah. Jadi ibadah dan sembahyang ini pian lengkap. Yang kelima, wa yazharu ala wajhihi simas sholihin, dan nampak ujar Rasulullah di wajahnya atau pada wajahnya cahaya orang-orang soleh. Nampak cahaya orang soleh karena orang soleh itu pian sering berwudu. Maka nampak cahaya orang soleh karena berkat sembahyang 5 waktu. Yang keenam, wa yulayyinullahu ta'ala qalbahu, dan Allah membuat hatinya lembut. Nah, hatinya menjadi lemah lembut berkat sembahyang 5 waktu. Hatinya nang keras menjadi mudah menerima nasihat. Nang tadinya pangarasan berkat sembahyang ampih pangarasan. Amun nang itu tetap aja bagus saja, tetap nang imbahno karas imbahno lamah tuh bagus saja gitu. Kayaknya boleh aja kita karas lawan anak buah kita kada mau sembahyang. Maka ujian Nabi, bila anak 7 tahun kada sembahyang, lajari sembahyang. Bila umur 10 tahun kada sembahyang, sunat dipukul. Lawan apa memukulnya? Lawan rutan kayak orang bahari. Ada juga lawan paikat, kok kurang lebih juga. Lawan sasapo, tapi jangan gencang. Mun gencang kasihan, mun anak patah pian pulang mau kusti ke rumah sakit. Artinya memukul nang memperingati itu, kadang memukul hamuk, mun memukul hamuk abahnya ngarannya nang kasurupan. Yang ketujuh, wa yamurru ala siratikal barqil khatibi, dan lewat di atas sirat atau di atas jembatan siratal mustaqim seperti kilat yang menyambar. Yang kedelapan, wa yunjihillahu minan nari, dan Allah menyelamatkan atau menjauhkan ia minan nari, daripada api neraka berkat memelihara sembahyang 5 waktu. Yang kesembilan, wa yunazziluhullahu fi jawari, dan Allah menempatkan inya di sebelah alladzina la khaufun alaihim wa lahum yahzanun, mereka yang tidak pernah takutan dan tidak pernah bersedih, yaitu para wali-wali Allah Ta'ala yang besar-besar. Artinya orang nang sembahyang ini pian tak kumpul bubuhan nabi-nabi, bubuhan rasul, bubuhan kekasih Allah Ta'ala. Sembahyang 5 waktu jangan sampai dilalayakan, jangan sampai dilarut-larutakan nang sehingga keluar pada waktunya. Ini berbahaya bagi kita bila sembahyang di luar waktunya. Nah itu pian ya, Nabi melihat waktu Mi'raj orang memukul kepalanya, pacahan bebulik pulang, darah mengalir seperti sungai yang besar. Sakali takuni napa gawinnya? Sakalinya umat Rasulullah sembahyangnya, tapi sembahyang zuhur manggawi di waktu asar, sembahyang asar manggawi di waktu maghrib, sembahyang maghrib tapi manggawinya di waktu isya manggawinya waktu subuh. Cuma tak bagus juga pulang pada parai nih, ada juga pulang bagusnya pulang nih, syukur juga pulang mau sembahyang, tapi itu pun tetap disiksa oleh Allah karena tidak sesuai dengan prosedur dari Allah Ta'ala. Kada sesuai konsep nang ada, maulah konsep seorang lalu sembahyang di luar waktunya.
Cuma tak baik pulang pada sembahyang nang usalli pada juhri wal asri wal maghribi wal isai was subuhi. Nah itu digabungnya beretaan itu. Nah tahu di guru ilmi di mana kasih ini ada belajar atau ada tahu lah. Nah jadi itu pian di luar sembahyang bahaya kita. Nah kemudian sambungan kisah sembahyang meneh. Dan yang keempat adalah duduk, yaitu asalnya daripada tanah, bukannya tanah pasir dan bukannya tanah lumpur. Maka arti tanah itu ialah hakikat sifat kamalullah, yaitu kesempurnaan Allah Ta'ala, yaitu dua perkara, yaitu ada dan tiada. Nah, jadi duduk itu asalnya daripada tanah, bukannya tanah pasir dan bukannya tanah lumpur. Maka arti tanah itu ialah hakikat sifat kamalullahnya Allah Ta'ala, artinya kesempurnaan Allah Ta'ala, yaitu dua perkara, ada dan tiada. Dan hamba itu sekali-kali tidak ada mempunyai ada dan tiada, karena adanya itu diadakan dan tiada itu pun ditiadakan pula. Jadi kita pada definisi ada dan tiada. Ada dengan anugerah Allah yang mengadakan, ada dan pula kita dengan anugerahnya juga. Maka yang dipandangkan di dalam rusun duduk, adapun yang dipandangkan tatkala duduk itu ialah segala wujud kita yang baru, seperti kata arifu billah la wujuda fi sholati illallah. Artinya tidak ada yang lain di dalam sembahyang, hanya Allah Ta'ala ini pada pandangan hakikat, bukan syariat. Syariat itu Tuhan, sementara kebutuhan ini pandangan di dalam hakikat, artinya kita memandang kecongkongan ini ada dari perbuatan Allah Ta'ala. Kecongkongan ini jakanya kada Allah Ta'ala mandakan, tapi adanya kita ini berpermulaan dan adanya kita berkesudahan. Adanya kita ini sebelum kita ada ini, namun mula dijadikan Allah dahulu adalah tuangannya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada pun kesempurnaan duduk di dalam kitab Asrar Salat. Kesempurnaan di dalam duduk itu di dalam tiga perkara. Pertama, bahwa duduk engkau atas kakimu yang kiri dan engkau dirikan kakimu yang kanan. Nah, nak ini barang. Asa jangan nak ini, nah nak ini kada berjamin. Nah kayak ini nane ulun kada belajar tak kompian lah. Nah ini duduk iftiras. Kalau duduk nang kayak ini duduk tawarok. Nah ini duduk tahiyat akhir. Jangan juga pian nang kayak ini. Nah nang kayak ini. Nah kecuali utur kurang lamak parutnya bisa kada kawa guru nang kayak. Jadi kada usah membahas kita misalnya Allahu Akbar. Cuma nang kada satu, kada berbunyi. Nah itu kada sah, kada ada rukun kaulinya. Takut kawan, apa kada berbunyi Tuhan tahu aja ya. Nah ini luput syariatnya. Kalau apian kena bertamuan, orang kada berusali, beda no. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Kada usah dihual pian. Inya lapas niatnya sunat aja hukumnya. Ikuti aja pian bila ada orang kayak itu. Nang penting sembahyang daripada parahi pula. Nah, jadi dengan takzim, kemudian membaca Rabbil pilli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'ani di dalam duduk antara dua sujud itu hukumnya sunnat hayat. Tapi pian karugian boleh bila kada membaca Rabbil pilli itu kita minta ampun kepada Allah.
ya Allah ampuni ulun, warhamni kasihani ulun, wajburni muliakan ulun, warfa'ni angkat derajat ulun, warfa'ni warzuqni warzuqni itu kap besar, kapnya nang bekilok itu betitik, jangan warzuq, bila warzuq akap mananya warzuqni dan beri rezeki ulun, warzuqni wahdini dan beri petunjuk ulun, wa'abini dan apiatakan ulun, artinya sihatakan ulun, wa'fu'ani dan maafkanlah ulun. Kada hafal pian nang sampai nang panjang itu Rabbi pilih warhamni mintu barang, kada hafal nang keduanya sungguh terlalu anda minta kada nyadi jona kada hafal, tapi ulun jadi ser kada hafal, ayo ja nang panting duduk barang, duduk dengan tumak nina kada membaca itu pian sah duduk pian, tapi bila pian membaca itu Masya Allah ditambah lagi pian pahalanya oleh Allah Ta'ala. Hakikatnya ingat dalam hati, mempanakan segala wujud kita di segala wujud kita dan alam seisinya ada dan lain hanya Allah Ta'ala di dalam tutup. Imam Nawawi mengatakan an-niyatu qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lihi, bermula niat itu mengkasat akan sesuatu padahal disertakan dengan perbuatannya atau perbuatannya atau kelakuannya. Nah ini niatannya, karena ia ada bergerak badan melainkan dengan gerak hati. Badan kita ini kada bergerak kecuali kehendak hati. Hati nang menyuruh ujar hati ka warung anu, hati nang menyuruh kita. Asalnya kita nih hendak ka anu ujar hati ka warung anu hanya. Biar nang jauh warung tuh pian naran hati menyuruh tulak betis nih hakon betis di berjalan atau bakandaraan beribu-ribu bintang di langit, satu jua yang bercahaya, beribu-ribu gadis yang cantik, bini ulun jua pamuasnya. Kenapa jadi pamuasnya kalau dipakai? Ini orang puasa tak dipakai ya kalau biar bini seorang hirang, tapi bini seorang kalau dipakai ya Allah aja lah. Iya tuh hati ini raja kita, hati ini raja, tidak bergerak badan melainkan dengan gerak hati, dan hati itu bergerak melainkan dengan gerak nyawa. Mun hati itu kada bernyawa kada kawajibannya bakal hendak, dan nyawa itu tiada bergerak melainkan dengan gerak sir, dan sir itu tiada bergerak melainkan dengan gerak kudrat iradat Allah Ta'ala. Siapa itu sir? Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu rahasia Allah Ta'ala nang mesra lawan batang tubuh kita dan roh kita. Bilanya ujar hati kano itu hakikat niat ujar Imam Nawawi Al-Bantani. Maka Nabi bersabda ujar Nabi, innamal a'malu binniyat, hanya saja atau sesungguhnya segala perbuatan itu bergantung dengan niatnya, wa innama likulli imri'in ma nawa, dan bahwasanya bagi setiap manusia itu maka barang yang diperbuatnya itu melainkan dengan niatnya juga. Rawahul Bukhari wa Muslimun. Jadi apa nang kita niatakan kayak kita malam ini, apa niat kita? Bila niat kita karena Allah, maka kita akan memperoleh ridha Allah. Tapi manakala niat kita selain daripada Allah, niat ke majlis misalnya hendak bertamuan pacar dikasih tupang dah, niat ke majlis misalnya hendak melihat guru benar karena Allah Ta'ala tinggal kapan dia niatakan. Ulun misalnya kesini hendak melihat wajah-wajah biar kami ulun misalnya karena Allah ikas melihat wajah biar tuh bang. Nah mudah-mudahan niat kita diperbaiki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muqarnatun niat fi takbiratil ihram, muqarnah niat di takbiratul ihram pada mazhab Imam Syafi'i. Wa'lamu annal muqarnatun niyatan. Ketahuilah olehmu bahwasanya muqarnah niat fi takbiratil ihram
ihram wajibatun, wajib hukumnya. Wajib hukumnya karena termasuk rukun. Pian. Nang kita nang aku sembahyang pada zuhur, aku sembahyang pada maghrib, kan tuh ta'aluk niat ini kepada sifat ilmu. Ta'aluknya niat itu kepada sifat ilmu. Nang rukun kalbi nih, rukun kalbi kan hati. Itu ta'aluknya kepada sifat ilmu. Ilmu artinya tahu zat Allah Ta'ala, mustahil sidin jahil. Nah, itu menunjukkan tajalinya, benampaknya zat Allah Ta'ala pada diri kita. Zat Allah benampak di dalam diri kita nang laisa kamisli sayun. Ini artinya kata kawapang diumpamakan zat Tuhan nih. Tapi sidin maliputi lawan kita. Nangaran sidin maliputi sifatnya kita berhinak, kita melihat, kita mendengar, kita berkata-kata, kawa berniat, kawa membaca Al-Quran. Itu semua menunjukkan rahasia Allah ada lawan diri kita. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Al-Quran surah Al-A'la. Bahwasanya Allah Ta'ala juga yang mengetahui yang nyata atau yang jahir dan barang yang tersembunyi yang batin. Tuhan juga yang mengetahui. Summa nazzalu ila alimal asrari. Kemudian turun pada alam rahasia. Faya summal azami, maka dinamakan akan dia azam atau cita-cita. Keterangan dalam surah Luqman ayat 17, inna dzalika min azmil umuri, bahwasanya yang demikian itulah daripada sebaik-baik cita-cita sekalian pekerjaan yang kebaikan. Itu adalah masalah niat kita di dalam hati. Adapun alam lahud itu ada negeri asal yang namanya al-was'an al-asli. Itu diciptakan Allah, dijadikan sesudah 4.000 tahun, arba'atu alfi hasanatin, 4.000 tahun daripada penciptaan nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 4.000 tahun sesudah nur Nabi diciptakan, 4.000 tahun jaraknya, lalu diciptakan namanya alam lahud. Ada alam lahud, ada alam malakut, ada alam jabarut. Alam malakut itu alam malaikat. Alam lahud ini kita kadang mencapai akal kita. Dan Nabi telah menyaksikan alam lahud, alam malakut, alam jabarut. Nabi kita melihat. Nabi kita menyaksikan semua yang diciptakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan aras, diciptakan daripada pancaran cahaya roh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian daripada cahaya itu pula makhluk dan alam dan isinya diciptakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan ulun dan pian dianugerahi paham oleh Allah Ta'ala. Sabujurannya ulun ini kada paham juga, tawam pian. Mudahan pian paham. Nah, berkat pian paham, mudahan ulun dianugerahi paham oleh Allah Ta'ala. Nang membaca ini pian bisa kada paham. Minik juga kepala pian. Ada pian ini untung mendengar kawa sambil guring. Ada ulun kada kawa guru sambil guring. Mengantuk aja lah ya wam. Kayak mengamudi nih bila mengantuk, kiot ya, yam dah. Sakajapan aja kan mengemudi motor nih bila mengantuk, yam dah kiot tam. Nah lain kayak bubuhan pian, kau aja sambil menyantai. Nah asal pian jangan berebah buai. Bila berebah pian guring di sini wajib pian bauduk. Tapi bila pian nangka ini duduk. Indah nu mendengar, indah nu kada mendengar. Tapi na pian duduk tapi kada tangkat burit pian. Kada usah bauduk pian. Kurang sambayang jo pian. Tapi bila mau pian, nah kita angkat burit mana tangkat metalior pula. Itu alan pada betal lagi. Jadi bila tak angkat burit pian, pantat pian dari kedudukan pian tak pindah, maka batal pian wudu pian, wajib wudu. Tapi mulnya sidin tak guring, tapi kada berubah kedudukan sidin. Tak guring sidin nah duduk ini tadu. Tak guring sidin. Sekalinya kalap mendengar, kalap hilang, aduh sabudu. Kada batal wudu sidin. Kecuali sidin tak guring tadi ada nang mendengar dihiga jelas benar
ya tak kantut saksinya kata saya lagi dan buktinya ada bunyi ada kemudian baunya ada belum ciuman sama si kita mencium misalnya nih makan tot aja saja julak mata guring tadi nah bodoh sih din nah itu aja yang dapat ulun sampaikan minta ampun minta halal ada manfaatnya bagi ulun dan bagi sampian barataan mudah-mudahan dosa kita barataan diampuni Allah dan dosa mama abah kita dan dosa paguruan kita dan dosa jiran tetangga kita muslimin dan muslimat mudah-mudahan diampuni Allah Subhanahu wa taala zahir dan batin seumur hidup. Amin amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.